boses mo. Iko-konektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Bueno, Diyos marhay na aldaw sa Tuya Gaboz Martes ngunyan. It's Tuesday. Sabi baga dyan sa Facebook, it's Tuesday. Tuesday. Choose to be happy. Choose to be kind. Petsa 28 na ngunyan kan Enero 2025. Ang pagrespeto may giraray sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia kasabay ang pagpagirumdum na sana po sa paghampang niya to kaining kaaldawon ani pigpaenot niya to iyo po ang mahal na Diyos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. Tama ba? Ngunyan ba ang kumpleanyo ni Bishop Bong Bailon? Ngunyan ba yung kumpleanyo ni Bishop Bong Bailon? Happy birthday tabi kay Bishop Bong Bailon, ha? Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así. Tingog Kanbanwaan na tabi, minalaom na nagdiretso ang dakol na nag-arantabay kasubago, kasabay ang pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sagkod alas 10:30. Mag-uro-istorya lamang kan mga pangyari sa palibot. Maging ang pagtukar niya to kan istorya nasyonal, internasyonal na igwaning efekto sa pagbuhay-buhay niya tong lokal. Que va a estallar. Magiging katuwang tadyan sa luwas ang News Team and Mega Force Patrol Me gusta a mí. sa panginot ni Chief Jimmy ang samuyang kompadre. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Extano. Pading Jomar Bien dyan sa 1st District, maray na aga sa Indo sa mga nagdadangog sa DCGB sa pagikan sa muyang sister station dyan ang 106.9 WGB-FM. Sa pangenot ni SM Sir Dex Velez sa Men and Women kan 106.9 WGB-FM including si Tatabes Elvis Precisely. An sa tuyang tech dyan sa 106.9 WGB-FM sa gabos ng Premier Distrito lalo na sa Tabaco, maray na agas sa Indo. Katabang man si Pading Al Armario digdi sa Segundo Distrito, Albay, Legazpi, Daraga area. Joshua Bino, Karen Nicole Ala sa Manibela, si Henry Mata. Sa technical control sa AM band si June Napolis. Sa radyo po sa mainstream radio region wide imaging sa luwas kan Bicol so pinagabot kan sa tuyang puwersa. Extano. Ecstasy. Extano. Sa newsroom yaon dyan busy an palagatak kan mga istoryang nagbuburuta, lokal, national, international. Nangingenot dyan, News Director Mardela. Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran. Siyempre, Mary Joy Jaresgo na pinapapak yung napakasarap na otap. Te gustará. Te va a estallar. No. Tapos yung biniribid. Me gusta a mí. Así. Si Madam Sha Leron. Ano ba yung ticket siya? May allocation ba sa programa ko? Yung ticket sa kwan sa... meron din ba sa akin? O sige tabi, yung mga gusto ning ticket para sa Fiesta Chinoy 2025 sa aga, pasiring lang ka mo digdi. Tayo maning alokasyon palan sa programa ta hanapon lang si Madam Sha Leron dyan sa production. Sinda po nagatarabang-tabang pati naman po sa social media platform. Iyan na nagakabara sa nindong bareta sa internet, DCGB News Online,
Yaon pa dyan si Jimos Barrios. Yan. Sa IT, sa broadcast mitabi, sa internet, worldwide, netwide, Jerome Nico Martinez. Sa EMS Barrio tabi, kaya mga parantabay ta dyan sa EMS Barrio, good morning man. Sa Ginubatan, sa Maoraro, ZMs and Jimmy, mantang nagluluto o daanin balingoy, nagdadangog sinda. Siyempre, ang sa tuyang amigo dyan sa sur na barangay Canligaspi, si Migong King Rehinaldo. Maray na agatabi sa mo amigong King Rehinaldo. Yaon man dyan ang sa tuyang mga on-the-job trainees sa technical control asin sa IT, si Dande Melgar asin si Ernesto Bravo Jr. Kankat College. Ako man po sa indong servidor sa radyo. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. That's right. Ako po, si Pio Fernandez. Diyan sa Bangkirohan, maray na agatabi amigong King. Siyempre, so amigo ta si Sir Jason Puyo. Maray na agatabi sa imo, Sir Jason Puyo. Presente senyor ang kunyan. Ang El Haciendero. Jason Puyo. Papa Jason, maray na aga. Hopes, nako, tumunog din. No? Yung mga listeners taman dyan sa Petron, Top Gas Gasol, nako. Sa men and women dyan, presented asinda. Wakawak ang volume dyan sa warehouse, asin sa admin. Petron, Top Gas Gasol. Kapartner yan kan mga paraluto, lalo na ngunyan. Maudto na baga. Luluto ka mo, Petron Top Gas Gasol. Diyan sa Daraga, sa Kiser Ato Lim. Diyan baga sa Petron Gas Station. Sa may kunyan, sa may supermarket kan Daraga. Ray na aga tabi sa indo, men and women, ingat-ingat yung mga ma-deliver tabi diyan ha. Mga paradangog niya to diyan sa Petron Top Gas Gasol. Yan. Good morning man tabi. Si Sir Edwin Ala, the best manining sa tuyang mga amigo. Sir Edwin Ala, maray na agat. Yun na yung number mo tabi, Sir Edwin. Susaro, garigwa kaning kunyan, igwa kaning sarong number baga tabi, Sir Edwin. Puwerte hon itong tinao mo sa kuyang 1/4 na kunyan na sa kuning boy bawang. Tigdidit kong timo Jun budaso aparador na tinao sa kuya. Salamat tabi, Sir Edwin Ala. Ang pagkabanggi tigis-tigis nin diit tapos timo nin boy bawang. Ano pa? Solve ang kabanggihon. Sir Edwin Ala, good morning yan sa barkada niya to na mga taxi drivers, van drivers, gabos sa Grab, si Sir Dan Belanghel, ito yung mga amigo yan. Sir Edwin, kumusta na ang kunyan biyahe? Sige, kasuhapon sa bareta niya tong alas 5, nailaog ni kumpadreng Jimmy itong bareta na pinagkrurusan nin itom na tinta pandokan sarong kandidato sa pagkabisi gobernador. May nagparaharapot sa satuya after our newscast na daay mandaangin naranan. Okay, for the sake of information, ang pigpara krusan yun baga, pandok ni Diday ko. Iyan na mga tarpaulins ni Diday ko, kandidata baga siya sa pagkabisi gobernador, katandem ni Congressman Joey. Si Congressman Joey is running for governor. Ngunyan si Diday ko,
igwa siyempre sinin mga tarpulin, ta parte iyan kan pagpamidbid baga, taaram po nindo, ngunyan, bako paan komelekabol. Dai paning pigbabalgar na lay tabi ining mga nag-ansyas, o kabakong nag-ansyas, ining mga kandidato. They are not yet covered by the provisions of the Omnibus Election Code. Parte yan kan sa indang massive program na mamidbidan man, lalo na itong sa mga baguhan na mabuntog sa politika, one of which ining si Vice Governor aspirant Diday ko. So pandok ang target talaga June pandok, tapos ang gamit na parang spray paint yata yan, itom ang kolor. So kung hihilingon niya to, sabi ka mga paraan tabay ta, igwa ning kuan, igwa na, bako ining trip lang o bakong karaw o deliberate talaga because saro lang ang target ha. So pandok pagkatapos cross na itom. Yan. So ang mga kita digdibaga sa Albay, bako man tuod sa arog kaayan tabi, yan na pagparakit kitar pulin, pag bugtak na anin cross, na itom. So parang may message or what. Day kita kaan magkunyan, day kita kaan tabi magparagibuta. For sa history ning eleksyon digdi sa Albay, except ito bagang so pambabadil gadan kay dating Congressman Rodel Batocabe kanako Bicol na nagdalagang kay ito sa pagka-alkalde, dahil minaabot sa punto na igunin mga arog ka na violensya, and dahil minaabot sa punto na minadestroso kan pinagalan man na mga pinaghinguha man kaining mga nag-aspire na mga kandidato. Tay ni baga si Diday ko, katandim nga ni kunya ni Congressman Joey. Graduado ini cum laude sa turismo duman sa University of the Philippines yata ito. Pinili yan ni Congressman Joey. Ta si Congressman Joey baga ang approach kayan sa iyang governance is holistic. Igwanin man lain-lain na aspeto. Ang programa ni Kong Joey igwa sa ekonomiya, lalong-lalo na sa edukasyon na giniribo na nga ni digdika ito baga ka nakaliis na mga panahon, 9 years kan gobernador si then Governor Joey, ngunyan congressman, sa edukasyon yung education quality for all, yung equal baga. Narumduman mo yan yung equal na kada ang target ito, kada familia makapagraduar lamang nin kolehiyo, which na-amplify nga ni Ibagaan pag-abot sa lado nasyonal, nagkaigoning lay, yan na libreng kolehiyo sa bilog ng Pilipinas, yung sa tertiary education baga, libre, pinag-amplify iyan ka na maging congressman si Kong Joey, digdian nagpoon sa Albay na template ka iyan tabi. So edukasyon, sa kunya naman sa disaster, ginibo kitang zero casualty, di ginagpoon man iyan na zero casualty, and ang Albay was the model, bako sa nasa digdi sa Asia Pacific region, kundi sa iba pang mga nasyones, yung template, yung pinagbugtak digding zero casualty institution ni Congressman Joey when he was still the governor. That's among others. And turismo, rumdum nindo so Almasor ka ito o Kalmasor, Camarines Sur, Albay, Masbate, Sorsogon Tourism Circuit. Yan, pinagpromotir bagang kaito ni Congressman Joey kan gobernador siya, because si Congressman Joey believes in the power and in the opportunity na ititao kan turismo. In fact, so kunyan baga, so si Secretary Frasco kan nakalis na mga semana, igo baganin ipinagluwas na bareta na bilyones yun ang kinita kan Pilipinas por dahil sa pag-influx kan turista digdi sa Satuya. Naglangkaw nin gulping porsyentahe kumpara ka nakaliis na mga panahon. Because tourism breeds ining opportunity sa ekonomiya nata. Pag ang mga turista baga minapasiring sa sarong lugar,
iguaning balon na kwarta, dolares, pound, buda kung anong mga dominasyones na hali sindang nasyon, digdian ipipasinsilyo iki-converter sa Philippine money. Malaog na dyan so pigapod na horizontal spending. Pag landing pa sa nagkaandig di sa Pilipinas, rimati na ang tabi. Pag landing pa sa nagkaan sa Pilipinas, makunya na iyan. Magastos na. Pag nagastos na ka so sa indang mga darang balon, igwa na anin kita so mga dadagusan na hotel, so mga sasakyan na padyak, tricycle, taxi, gabos po yan. Horizontal ang spending kaan tabi, ang apod kaan sa turismo. Yan, sa tourism. Sandali, may caller tayo sa linya. Sir, hello, good morning tabi. Opo. Oho. Arog kay ni sir paano? Igo paano yun yung kuan? Parang ang nadadanggo kuan, igo ning alokasyon per schools, tanganing day man mag-overflow sa iba, so iba matauan man. Gari arog kan tapos igo ning kunyan, igo ning ano ini parang igo ning so ining per course, igo ning ipig-alokar sa na dyan na mga pwedeng maakomodar gayud na estudyante tanganing so learning environment conducive man tabi sir. Dakol na mga factor yan tabi kaya arog kaan. Opo, national ko ni national scope na yan Kaya kang agi ko gari binawasan. Oo, igwa talaga rin mga arog ka na instances. Pero bako man yan na deliberate, igwa aning logical basis tabi sir na kuan pinag-adaptar. Opo. Kaya mas mari aral mo gani sir maski baga sa UP igwa ning mga kota-kotaan ang kada course kaya pairinutan yan dyan. Oo, arugan ka ng sistema. Iyan so narumduman mo kay ito kan Governor si Kong Joey. Digyan nagpuon yung equal na yan yung education quality for all. Yan. Pinag-amplify lang sa bilog na Pilipinas. Kaya sa masunod sir, pakanon muna sa aki mo tulos. Exam. Sayang baga, sayang. Nagasagla akong opinion man. Salamat. Thank you so much. Sige, iyan tabi naon ang bitan ta kay so education quality for all ni then Governor na Congressman Joey. Now, ito saro sa mga kunya na dahil lang nakalaog duman sa kursuet ka igwa ka ining mga kota-kota. Okay, now, sa turismo, balikan ta sa turismo, si Kong Joey believes in the potential na ititaw sa ekonomiya kan kunyan, kan turismo. Kaya kinuha niya bagang katandem ining si Diday ko. Because of her knowledge, makakatabang siya na ma-persuade man ang mga miyembros kan sangguni ang panlalawigan kung yaon siya dyan sa Kapitolyo na makapag-adaptar ng programa because ang tourism has so much potential. Yugon mo ang yun tabi. Sarong kwa na sana. Ehemplo, halimbawa maglandig-digdian na eroplano na dyan sa Bicol International Airport, sarong eroplo. Puno ng turista. Pero ang seating capacity, depende sa klase ng eroplano. Puno ang turista, ipamugtak ng mga 200 o 180, 150 na pasahero, hali sa Europe, hali sa Estados Unidos de America. Magbaralo na sana ng tig 2,000, 3,000 US dollars, 2,000 pound, euro money. Ipasinsilyo ang digdi. Imagine na, digdi ang gagastuson, mabakal nin pinangat, mabakal nin mga handicraft dyan, mabayad sa hotel, mabayad sa padyak, masarakay sa padyak, marasarkay sa tricycle. So, gabos iyan tabi, pag check-in kan sa hotel, igwa na ning dagdag pansweldo sa management, sa indang rumboy, sa indang concierge, duman sa mga nagmamando. So, paralinig kan kubeta sa cook sa ining security guard gabos. So money will flow horizontally. Kaya arog kan tabi pinili yan as a background si Diday ko tabi ngunya pig para krusan yun sa pandok ning itom. So
parang inda, sabi ka ni ba, it's deliberate, takon trip-trip lang kung anong gibo, pero pigkrusan supandok So, day tabi kita kanta, bako kita tuod kaan digdio. Let's, sabi na nga ni, so high level of competition sa na politically, bata dyan sa Facebook, nako, very, very unforgiving na iba, tituro taktakan baga si Congressman Joey. Mantang sa ibong nalado dahil sa nama, pipabayaan sa nabaga ni Congressman Joey. Ang mga bagay na yan. So, yan po, tabi, nagharapot. So, kididay ko ito na, kunyan, day, mapo kamukaan tabi ta. Anaro ka yan, sabi ka diba, sa mga barbaro pa. So, bakong mga, kunyan, itaas ta ang level of, sabi na nga ni, competition politically bako man kita tuod sa mga arog ka na bagay po di sige yan po tabian na nutunan niya tong temas na nagparaarapon sa tuya kasuhapon after the news kasi nga ito pigbareta ni Chief Jimmy nya ko sukididay ko yan diyan sa may Daraga igod diyan sa may Kamalig area igod diyan po ang arog ka na pangyayari June, ma-acknowledge na kita. Tapos ihabol mo mga hanap buhay. So gusto tabi ning ticket para sa Fiesta Chidoy. Pasiril lang kamo digdi sa DCGB. Maski sa ina programa po, igo kaning alokasyon. Hanapon lang si Madam Sia Leron, ha? Tanganing matawang kamo nin nagakanigong akomodasyon. Oras Pilipinas, it's 9:27. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. United Home Kinilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Enervon Z Plus. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Playtime for all your gaming needs. Biogesic for kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ang lahat apobado na yan sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang saludasin pang turismo, programa kantes asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma, estudyante para siya ay mahuhudyan, mga senior citizen siya masasarigan, makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda kami nagtatabang, siya ang leader na kaipuhan ta, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin.
mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Segundo Distrito, ang board member niya to. Maasahan ta, Glenn Casulla. Makatawo, makajos, yan si Glenn Casulla. Glenn Casulla, ang board member ta. Digdi sa tuti, Glenn Casulla na. Board member Glenn Casulla. May bagong energy na! Bagong bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta ang makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR! Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR! Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may lagnat si bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. Candylets! United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shea, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño. Sararo kita, Ismail always na. Ansyuda dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige po, dire-diretso kita kan istorya na dyan sa luwas. Nasa linya si kumpadreng Armario. Diyos maray na aldaw, kumpadreng Al, please go ahead. Thank you so much, Paday Maray na aga. Sisiguro ng God ni Alcalde Pido Garbin Jr. na dai tamaan nin legal na isyu ang mga proyekto digdi sa Legazpi, mga programa asin aktibidades na nakalatag na ngunya na first quarter kan taon asin funded ini kan gobyerno nasyonal. May letter request an alkalde sa sanggunian panglunsod na naghahagad nin resolusyon na autorisaran siya na mag-file nin exemption sa COMELEC kan mga specific projects, programs, and activities digdi sa Legazpi ngunya na bago mag-eleksyon. Dahil ang COMELEC Omnibus Election Code, lalo ang Section 261, may mga pagbabawal, lalong-lalo na ang paggamit ng pondo kan lokal na gobyerno sa laog kan election period. Alagad kadaklan kan mga nakalinyadang proyekto
programa asin aktibidades digdi sa Legazpi ngonya na first quarter kan taon funded kan gobyerno nasyonal. Yaon dyan sa mga covered court, mga digitization sa saudan and mga eskwelahan, classrooms and iba pa mga aktibidades, programa kan syudad na funded iyan kan gobyerno nasyonal. Kaya iyan ang rason na naghahagan ang alkalde sa Sangguniang Panlunsod na maka-file siya ng exemption sa COMELEC para dahil na maulang ang mga project na ni, mga programa asin aktibidades digdi sa Legazpi nagigibuhon bago mag-eleksyon sa Mayo. Ya, tapi pa ang informasyon pa hali sa City Hall, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Yan, tabi, nag-kukonektar kita, tibaad igwanin panahon si Alkalde Abogado Pido Garbin Jr. manungod yan sa report ni kumpadreng Al Armario. Itong letter request niya sa Sangguniang Panlunsod na otorisaran siyang maghagad ng exemption sa Commission on Elections tanganing day magkaigonin problema ang pag-implementar kaini mga proyektos na nakalinyada man na sige thank you so much opo. Yan nasa meeting na nakalinyada ngunya na taon ta nagpuon na bagang election period. In fact, igwa ng mga prohibiciones na naka-imprenta dyan mismo sa Omnibus Election Code. You know, kung rumdum tabi nindo kan nagpapara take up kita kaining so nangyari baga kay dating Governor Noel. So kapinuunan ko nata ta nahali siya sa pagka-gobernador. It is because of the violation kan Omnibus Election Code. Pinagdiskutir niya to ang kanakaliis na mga bulan in a manner na ang pagdiskutir niya to is purely within the context and intent kang law. In its purest sense, yung lay, kung ano suna sa espiritu kan lay, dahil kita nin intensyon na pakarauton so sarong grupo, paboran so sarong grupo, or otherwise. Kundi pinag-explikan lang niya to, nata ta nangyari ini. Yan. Let's put it in a simple perspective. Nangyari because na found out and it was decided upon by the authorities, lalong-lalo na kang Korte Suprema, na indeed, igwaning violasyon sa Omnibus Election Code. Itong so paggamit kan kwarta kan city government during election na itinaubaga sa ayuda. The intent was good, dai ibinulsa, dai pinag-kickback, dai pinag-SOP, but it was given sa talagang mga beneficiaries. Good, talagang kaipuhanan. But in the process of doing it, dapat igwaning sinunod na prosedimyento arog kan paghagad ng exemption sa COMELEC because itong pag-distribute kang kwarta was done during election period. Pure, plain, and simple as it is. Exemption man lang. Exemption man lang. So, day kay ito ng exemption na nakuha because igwa man yung contention so grupo na dating Governor Noel, igwa man sindang mga contention legally but it was not considered by the proper forum. Taigwa ni nagkakanigong lay na dapat na sunodon. So, yan po ang nangyari. Now, sabi tabaga ka ito, tandaan niya ko nindoha, ining nangyari sa Legazpi, magigina ining kapinuunan na sa mga masunod na eleksyon, maingat na ang mga nasa pwesto. Bako, iyon na bagang nangyayari ngunyan. Sarong ehemplo, kasuhapon nakahuron ta si Gobernadora Glenda Ong Bungaw. Sabi ni Gobernadora Glenda Ong Bungaw, it's ngaya confirmed
naan sa tuyang Magayon Festival gigibuhon ta na Mayo 16 hanggang 31. A week or so, or 5 or 4 days or 6 days after the May 12 elections. Nata ngaya, kita ngaya, nag-iingat na. Natibaad, may mabalgar ngaya kitang provisiones kan Omnibus Election Code, dipisil na. This is one of the offshoot na sabi ta, magayon na mangyayari na panalmingan itong mga kaso-kaso nga ning hinampang ni dating Gobernador Noel. Nag-iingat na bagangon yan ang mga opisyales. Ikadua, ining report ni Compadring Al, mismong si Abogado Pido Garbin Jr., nag-iingat naman ta, ma-eleksyon baga, igwanin mga proyektos man na gustong ibusol ang siyudad ng Legazpi, mahagad sinda nin exemption sa COMELEC. That's the intent of the law. No matter how politically inclined kita, na suportador kita kan sa wrong lado, suportador kan sa wrong lado, we have to abide by the intent of the law. Tanganing dai kita mamugtak sa entonces. Iyan na tabi baga ano. And ini maski sa ibang mga lugar nag-iiringat nan mga antamay, nadali nga si araw kayo, kaipuhan pa lang talaga ngaya, mag-ingat kita. So, ano ang bottom line ka ini? Ang bottom line ka ini, we are now little by little going back to the rule of law. And napuprotehiran po su intereses na kan publiko. Tabi, kaya arog ang kanha. So, that's it. Iyan ang para emphasize ko kayo ka nakalis na mga aldaw ka nasa kainitan pa ang diskusyon, iriwal sa Facebook, itong mga nangyari ba kay dating Governor Noel. Sabi ko, we discuss it within the context of the law. Kaya siguro na-realize nindo na igwa maning logic so sa tuyang pinag-ururistoryahan kayo nag-iingat na bagangon yan. Bako nang fight siya ng fight ngunyan, bawal na ang pagdaranin badil kung dai ka ng exemption. Iyon man lang Bako, maski mga law enforcement agencies, sabi nga ni ibaga kan na COMELEC, so PNP nagpatanid man, COMELEC and PNP nagpatanid sa mga security agencies, may mga security agencies baga igwanin mga gwardyaan, maghagad ka mo na exemption. Even ining mga law enforcement agencies, mahagad ng exemption because that is the spirit and intent and mandate kang law. COMELEC po, susundon ta yan. Mga bawal na itong pag-reassign, pag-promote, pag-demote, pag-hire dyan sa civil service employees. Pinagsusunod na yun. That's the good thing of it, tabi. Na sa tuyang dapat na maintindihan mo yan. So, tama yan na magsurunod sa nakita ta, dipisil kung makaaraw kita dumang ka ito sa Estados Unidos de America baga. Maringani ta naging presidente giraray si Trump. Ta sa mga anarkistas ka ito, sa mga realistas, rumdum nindo o tronta naman the danger of continuously imputing negative images sa mga institusyones de gobyerno. Lalo na ngunyan, with the advent of Facebook, nako, unforgiving ang kadaklan dyan sa Facebook, minapost, fight siya ng fight, bugawak siya ng bugawak, without thinking kung ano magiging after effect, kung pagpara distrosohon tan mga institusyones de gobyerno. Tauban ko kamuning ehemplo. Sa Estados Unidos de America, kan napierde kayo si Trump, may election baga kayo na napierde si Trump, kalaban niya si Joe Biden. Yan, napierde kayo si Trump. Yan, napierde kayo si Trump, nagparapay si Trump sa Facebook, gabos-gabos duman sa mga account niya sa social media, insinuating na may dayaan, daay na ning maray na institusyon so eleksyon duman sa kunyan sa Estados Unidos de America. Sagkod na sa mga followers niya, sa mga hardliners, nagkaigwanin na inflame so sa indang emosyon politically. Nag-erode, kumbaga, buminaba so tiwala sa institusyon kan gobyerno kan Estados Unidos de America. Nadagit sinda tapig para is-is nga ni
ang ngunyan Presidente Donald Trump, ano so nangyari? So mga suportadores niya, linosob, nag-anarkiya, linosob sa Capitol Hills. Ano itong Capitol Hills? Ang Capitol Hills sa Estados Unidos de America, diyan po nagka-canvas kan mga resultado kan eleksyon sa pagka-presidente as in vice-presidente. Kumbaga digdi sa to, Kongreso. Linosob ito kang kunyan, kan mga anarkistas, nagdistroso, may mga nagkakurulugan, may nagkagaradan, nagdurulag sa mga representantes duman, may nagtarago sa irarom kan lamisa, nagbandalismo duman, anarkiya plus na anarkiya. Oh, sagkod na ginamit na so Puwersas Armadas kan Estados Unidos de America, dispes pa sana nakwel o dispes pa sana ito napakulpa, sagkod na nagduma na nag-istasyon so mga men on boots. Yan, Puwersas Armadas kan Estados Unidos de America sa Capitol Hills, printo pigprotehiran ninda so institusyon. No, iyan ang pinagsasabi niya to na kung magpapara-impute kita ng negative image sa anuman na institusyon, sa COMELEC, sa Supreme Court, kung pagpapara-tirahon niya to yan ta, bako ta gusto, sunako atang desisyon, susog sa satuyang interpretasyon, nako, dipisil iyan. Pero pagpabor sa satuya, okay. Tay po, tabi, magsunod sana sa dalagan kan lay espiritu kan lita, dipisil po yan. Ang luwas kaan, anarkiya. Makatakot baga tabi. So no matter what the decision kan sa tuyang mga kunyan, may mga institusyones di gobyerno ba kita, magpairaram kita dyan, taigwa nin remedyo available well within the confines of the law. Yan. Dipisil kung mag-alboroto kita, tamiling bako susog sa kagustuhan ta so nagluwas na desisyon sa Korte Suprema, sa Ombudsman, Sandigan Bayan, maakusaran na kita, nabakal, dahil nang kamugtakan, bagsak na, pero pagpabor, okay. Nya kung ang araw kan, pauro-utro araw kan, may madadagi talaga. The danger is mararaot. So sa tuyang institusyones, posible magkaigwanin, anarkiya. Dipisil magatabi yan na. Arag man sa natabi ang kan kasimple. Mag-iringat, may leksyon na po na panalmingan na nangyari sa satuya. Ano po? No matter what our political inclinations and beliefs are, we should always bow down to the rule of law. Bako? Yan. Kaso hapon, na CCTV ako ni Kagawad Bong Logronyo. Uy, napigakaon nga na otap mo na biniribid. Pinag-order ko naman sa amiga ko sa Cres Snack In. Ngaya papapiyo, order man ngaya ko. Di sige niya ka, Ogorano. 200. Di sige, pait. Diniliver ka suwapon sa may Dunkin Donut. Di na. Yun na baga ng pigpapapa ta. Masira mo na, no? Otap mo na biniribid. Yaon pala duman sa laog si Kagawad Bong Logronyo. Kan Boys and Paints, the number 1 paints. Si Ramon dyan di, utap buda biniribid. Pagkakaon ko naman ng kang biniribid, yogon mo. So barkada ta dyan na, yaon dyan na sa Cres Snack In. Good morning kay Madam Cres, dyan sa Cres Snack In. Papapiyo, tabangi man ngeta, order lamang. Di, pahit. 200 pesos. Nakulaon baga dyan, ano? Puerte, ho. Yaon si Kagawad Bong, pinagkudak ako. Kung nagtarap ka Kagawad Bong, nakalaog na, kakapilamang duman sa Dunkin Donut, ano? Si Kagawad Bong, pwede man magpa-exempt sa OTAP. Hehehe. Unis Kagawad Bong nag-text. Dumigdi ka Kagawad Bong, kadakol pa, igwa pantada. Igwa pa digdi Kagawad Bong ning OTAP. Dinara ko na digdi. Maray na agatabi sa imo Kagawad Bong Logronyo. Kan Boys and Paints, the number 1 paints. Porque es genial, así, me gusta a mí, así, me gusta a mí, así. Me gusta mi así. Ano ang sentensya mo, John? Hanap buhay sa kudalas 10 tapos babareta sa Angel. We will be right back. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo na nasto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Natatabang na puong baga ito. Sinda kita ika-ako dito. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen na sinka o benesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. 1 and 2, 1 and 2. Pag dalawa ang symptoms, it might be flu. 2 or 3, 2 or 3. 2 or more symptoms, anong sabi? Baka flu na, lagnat at sore throat mo. Iba yung flu, iba yung flu. Baka flu na, body pain, sipon, ubo. From post-nasal drip, pag symptoms 2 or more, iba yung flu. Ang flu combination mo. Pag 2 or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, buy flu na! 8 pesos, SRP lang. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Figaro, Figaro,
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginhawa. Yan ang ginhawang Generica. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpaluwas nin kasuguan ang Korte Suprema may kinaraman sa pagkakaigwan ng otoridad kang Energy Regulatory Commission o ERC na pwedeng obligaron ang mga consumer na magbayad nin bill deposit bilang kasiguraduhan para sa singil kan kuryente. Sa nasabing desisyon, iprenesentar ni Senior Associate Justice Marvic Leonen matapos sa sayumahan ang petisyon ni Nery Colmenares as nagkaperang mga party list group. Base sa petisyon kan grupo, pinagkukwestiyon ninda ang otoridad kan ERC na tugutan ang distribution facilities arog kan Manila Electric Company o Meralco na mangolekta nin bill deposit sa indang consumer. Katuyuhan kan pagkolekta kan bill deposit, iyuan para masiguro ang economic viability kan mga distributor kan kuryente. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa indo kan mga binasunod. Bio-flu, 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-bio-flu na. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Biogesic for kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Pag tunay ang ginhawa, tunay ang pagpahingalo. Alaksan FR. United Home CTAB. Basta CTAB. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ito, liglig sa puso ko. Madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro basta sa pag-asenso. May konkretong mga plano. Asin programa para sa tao. Dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na. Serbisyo ko, ito ang totoo. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle building amino acids, tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo. Mag-ugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Buelta sa programa ngunyan pong pagkaaga. Maray na aga kay Sir Popoy Balmez diyan sa JRB Calibration and Battery Shop yan sa Lapu-Lapu. Maray na aga diyan sa Indo. Mga kunyan diyan, tinderos-tinderas. Pag nahiling kita diyan, Papapi, uning ya, nagdadangog. Maray na aga diyan ha. Mga baterya, goma, JRB, diyan Sir Popoy na Balmes tabi. Diyan sa Lapu-Lapu. Buda sa mga branches ninda sa Manlay na lugar, Tabaco, Ligao, o sa Albay District, Igongani, Kamalig, Igama. Raynaga tabi sa Indo.
Ay, naku, napatigob kita. Sabi ni Kagawad Bong, paghuna ko ngayon, may date ka. Ay, mantakin ata itong OTAP na order niya to, si Ramon, na kuan kay itong ang pighanap ko pa nga ningon yun, igwa pa kay itong ampaw bagang bilog. Igwa pa. Bilog na gari tennis ball. Yan. May color green tapos nabubugtak sa sulupin na pahalaba. Nagadakula o na sulupin ng ice candy na dakula. May pula, yellow, blue, green, na color. Ampaw baga ito. Pigigibukan. Bagas. Bagas bilog-bilog. Minaraga mo bagan masira mo. Di ka pakaan mo niyan. Yan ang mga pandulsi mika ito na ang ampaw naan. Igwa maning sa ampaw bagang kwadrado, mahamison itong maray. Bagas man yata ito. Pero daig madaw kayo na ampaw na bilog-bilog na man iba-iba ang kulor, Don Ramon Regino. Sa tuyang Vice Provincial Engineer, retired. Nagbaba ko niyan, presyo kan petrolyo, Endimar, centavos na binaba. Takon yan, mga nasyones na nagprodusir nin petrolyo, medyo dinurudagdagan man produksyon. Tanatakot sinda duma sa taram ni Trump na madrill man ngayon kami ning sa diriming kunyan, nin sa diriming petrolyo. Sabi ni Kagawad Bong, maray na ampaw, supula ang kulay. Yung nga ni Kagawad Bong, nuarin daw kita kaan makakadali. Sabi naman ni 24-23, Sir, original na ampaw, nagpaaram na po sa mundo. Isa ini, Irakman. Pading Noel Manalo, maray na agatabi isa mo. Mas maurag pa di ampaw na pula na may Chinese character. Iyo pareho kamo ni Kagawad Bong Logronyo na iyo man nagadamaray na ampaw pula na may dragon. Baka lamang. Ito masiram na ampaw ade. Yan. Morning dyan sa mga taga Catanduanes. Diyan sa Catanduanes June, mahal talaga ang petrolyo diyan. Mga tao man ini diyan na. Pigo para kukonektar pa sa gobernador sa petrolyo. Because of the transportation cost, harayo bagang biyahe. Ali pang ibakan sa Camarinesor. Indangan yan ibakan kung saan panghali na depo. Siyempre mabiyahe yan. Man na minabot ka ng 80, ibad yan. Computon mo ang kunyang kaan, transportation ko, talagang arog ang kayan. Maray kung saro sanaan, iba man bagang may sadiri ning petrolyo dyan sa Catanduanes. Iyo man pamresyuhan. Iga para kuan kaya paano, didistroso. Gobernador, pumundo ka mo dyan tabi. Sa bagay, aram naman yan na politika man sana yan Dahil nga nagkikirad sa Energy Regulatory Commission. Aram nindaya, di ko ning overhead cost iyan para sa transportasyon. Buda, siyempre, makuan man sa negosyo, makita man paano man sa pagbuhay-buhay maninda. Yan, mabiyahe sa daga, gamit sa tanker, sa lorry, mabiyahe sa barko, istakan pa kaiyan dyan tabi. Buda, so diit manindang patubo man ta, siyempre kaipuhan man na magkunyan, mabuhay man ang mga tao dyan sa industriyang hindi ko para kuan bayan na krudo dyan, petrolyo sa Catanduanes. Maray ko ni guaning direktang tubo hali sa mga depo, maagi sa kadagatan, doon dyan na mabutubot sa mga gasolinahan. May naagi bagan yung cost kan transportasyon sa daga, sa dagat. Mahal baga ang bayad ka anta
flammable na mga epektos bagaan sabi kan mga gurang epektos ang mga kunya ba kayto mga maedad na pag masaod nin mga sitsiriya, mga sabon, mga bagas na napod nidakan epektos. O yan bagang iyan na pagtransportar ning petrolyo special an sistema kaan kaya mahal ang bayad kaan. Ta flammable baga iyan nga ni. Dahil nga niyan basta-basta baga isisabay sa yan na ordinaryong dahil nino na mamasidan yan na ordinaryong mga ferry boat dahil aning sakay na mga kunyan mga tankers nin petrolyo kada pwede na isabay dyan ta delikado nga ni so piglulunadan sa mga barkong isa na talaga man ang lunad kaya mahal ang bayad kan sa transportasyon o siyempre pag abot ka niya sa katanduan is mahal na kundi yun na nga niyan nakasirip na naman terahon ta ngayon tangaya kuwa ngayon Sus Mariosep naman kamo dyan oo No tiene pegas porque es genial así me gusta a mí así me gusta a mí así me gusta a mí así me gusta a mí. Diyan na hapon tabi magkakaigwa kan 100 days na performance report si Gobernador Glenda Ong Bungaw. Yan, ang matindir diyan sa tuya gayud sira VP Henry buda si EVP SM Glenn J. Barcelona diyan sa paapod na ni Gobernador Glenda Bungaw sa ini o sa Proxy Hotel 1 o'clock diyan di magdago kita kaharong kabagat si Glenda Gob di ako makasabay tabi diyan because yun na nga niyan susug bagaduman sa kunyan surat hari sa Kapitolyo magkunyan sa management kung sisayan maatindir yan tali sige sabi naman ni 2535 Sir Ping ang saro pa po na daay nangunyan sopas na galyetas sumarag sipon pagkaunon. Uy man na ganun galyetas. Day nakaan ngunyan. Tapos an igwa pagayod ngunyan turutalinga. Si Ramon bagaan kumpadreng Noel na turutalinga. Isaw-saw mo sa sarong tasa na kape na may halong gatas, budadit na asukar. Isus na si Ramon pading Noel. Turutalinga. Sige tabi Jud, igwa kita dyan yung 15 buda 25 kay puha na may laog yan tanganing ikontanaan bago kita magpaaram sa ultimong kabtang ng kanyang programang Tingog Kadbadokan Kwentas Claras kita and we exit on time mabulta ang programa. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon Z Plus. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon Z Plus! Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging
mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Matauning pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhay na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Angat ang lahat, akubado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo. Programa kang test, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para sigat ay mahugudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, pero nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta ang makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR! Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR! Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big-time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.tagcore.ph/regulatory. Keep it fun at tagcore.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta ang makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR! Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR.
Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa an bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan, good morning tabi kay Madam Beth Costa diyan sa Costa Enterprises. O na girumduman nindo so kontrobersiya kay ito sa Dengvaxia, yung bakuna sa ano yung sa dengue ba yun? Atras na kan gobyerno so kaso kontra kay dating Secretary Garin kan Departamento de Salud. Yan. Dahil na siya ng problema dahil ng kaso. Duman kay Kagawad LV kan Luzon Bakery. Igwa kan mga maragsip. Yan. Iyo managad Kagawad Bong. Nagadangog ka pa Kagawad Bong. O diyan sa Luzon Bakery kay Manay LVE. Maray na aga tabi sa imo. Yan. Day na ning kaso si Janet Nagarin. So kay ito bagang sekretaryo kan Salud ni Noynoy Aquino, defuntong presidente Noynoy Aquino. Gulpi baga so nagkagaradan kay itong aki na bakunahan kan so sa Dengvaxia. Kay Sir Mel Antibula, maray na aga man tabi Sir Mel Antibula. Si Jen Estola, sabi ni Jen Estola, sopas na may langa an masiramon sa kape. Igaw pa kaan mo niyan, sopas na may langa. Pwede na June. Sige, may go signalan sa ating tech department. Sa pangarang kabilog na tropa, salamat kan sa inyong pag-antabay. Masunod tulos, dahil ka umagali, masunod tulos ang programa ni News Director Mar Dela. Ako man po, si Pio Fernandez. Salamat, good morning. Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay.